Good evening, gagayem ken kapsat ket at di kami manen nga mangidanon digiting sasao ni Apo Dios ket sakbay man iti amin gagayem nga inteng agadal digiti agtingeg ken agadal digiti sasao ket sakbay man nga ti amin awagak man di ate Marisa nga iso na iti mangidaulo dating nagpatayo opening prayer. Ate Marisa. Okay. Naimbag nga arabi tayo manen. Patpat genmi nga kakabsat nga agboy-boy ta. Kas kadawyan incoming nga rod lukatan daytoy nga topic review mi itat nga arabi babaen ti maysa nga kararag ta amok nga nakapatpateg gagayem ken kakabsat iti presensya ti Apo nga mang-akibat wenno manggabay kada kami ita nga arabi. Agdumog tayo nga rod amin ket intayo agkararag. Amami nga Diyos nga nailangitan, agyaman kami Apo kareti nga oras. Agyaman kami met Apo Dios karigiti inted mo nga agdingdingeg ken agbuybuya nga makipagpaset kareti panakaiburay karigiti sasaom karigiti amin nga dumdungeg ken agbuybuya ita nga kanito o Dios. That I pray for them nga open their spiritual ears and even O God digiti kaseknan iti na espirituan abanbanag si Kaapo Dios iti umay kadigiti mang-akibay wenno mang-atibay kada kami itatanga kanito tangamin Apo hami nga kabalinan iti amin na banbanag no awan ka kada kami. Ngarudo Apo Dios for us nga panelist itata and even DJ mangidaulo kada kami. Dawaten mi Apo Dios nga lapunusan na kami ti espiritu ken ti bileg mo lang Apo Dios ti agtignay kada kami amin ken isu lang ti pagtalkan mi o Dios. And even O God DJ internet connection mi amin kadi o Dios ket urnosem itatanga kanito ngarud kunam iti Isaiah 65 nga agkarkararag kami paylaeng ket si Kaapo Dios ket agtigtignay kan agyaman kami Apo Dios ti nakadaldalos ken nasantuan nga sao ket ngarud Apo amin itatta ket i-commit mi ken ka tangamin Apo hami kabalinan. So be in the midst of us right now and gives us the wisdom nga mangi-deliver manen karigiti sasom o Dios karigiti amin agdingdingeg ita nga kanito. Dawat ken kararag ko daytoy itinagan ni Jesucristo anak mo. Amen. Thank you Ate Marisa ket tatang kanito gagayem ken kakabsat ket awagak man aya iti digiti member iti panelist tayo ket sagay-sayek man nga rod nga awagan data awisen damit aya digiti gagayem wenno ko office mate da or relatives da nga agdingeg ken agadalmet digiti nga sasauna. Ket onaek man nga rod nga awagan ni Sis Alipean. Nimbag nga rabi tayo manen gagayem ken kakapsat ko. Awisen kayo nga agbuya ken mangdingeg dagiti revelasyon mi about ken ni Jesus Christ ket awisek dagiti taga San Nicolas, da Julian, da Maria, da Rena, Ana, Stephanie, ni Christine ken dagiti da dumapay nga follow up mi ijay ket da kayo iti mismo nga rason no apay nga agtultuloy kami ta maragsakan kami iti panagdingdingeg yu kadagiti revelation ni Apo Dios kada kami. DJ laeng Bro J. Thank you sis ket tata awag ako met ni Ate Ayang awisan na met digiti gagayem na Ate Ayang. Naimbag nga rabi ito gagayem ken kakabsat. Pagyamanan mi ti mayemanen dangeg detoy lifeline topic review kadagiti follow up mi iti San Nicolas enjoy sa sapay tuma dati manen iburay nga mensahe ikat karabi ikat makaadal kayo manen ken hanlang nga dagiti follow up ni dagiti San Nicolas dagiti dagiti nakabuybuya
detoy topic review. Welcome and God bless you all. Thank you, Ate Aya. Kita tagaganyam, awag pamet ni Ate Marisa, nga awisan namin digito contacts nga buya. Okay. I'm sorry. So, naimbag nga rabi itayo manen, patpat gen mi nga agdengdengeg ka nagbuybuya ita nga kanito. Kayat ko nga rod nga kablawan kayo amin, iti nasantuan ken nabendisyonan arabi itayo. Ket dawaten mi kada kayo kakabsat nga makipagpaset kayo kada iti nasantuan nga sasao iti Dios tapno ti kastaket makatulong kada tayo nga umuneg pay iti pamati tayo met ken ni Apo Dios. Ken kastamet, I would like to take this opportunity nga i-greet ko digiti agbuybuy atatay J Barangay 14 digiti Corpus Clan, kastamet iti Barangay 13 digiti Bordadero Clan. Naimbag arabi tayo amin. Thank you, Ate. Ket tatagagayem, awag man deti mauding panelist tayo. Si Sinya. Naimbag nga rabi tayo gagayem ken kakabsat ket adatay man ito yan nakikita tayo manen virtually ket maragsakan kami ta adda kayo manen itatta ket awisen da kayo nga rod kas ko na digiti daddo mga kakadwak itatay nga agdengeg kadati nga pinag-topic review ket itatta awisek nga rudmet digitay papapanan mi bisbisitaen mi ijay San Nicolas da Lavinia Camille, Hansi, even digitay kapamilya ken gagayem ijay Cagayan ken digitay napan ijay Cagayan nga awisen da kaymet nga agbuya ka dayti nga pinag-topic review itata nga rabii. God bless. Thank you, si Sinya. Ket tatagagayem ken kakabsat ket intayon sa gaysayen deti tupiko tayo nga intay nga pagtutungtungan ita nga rabii. Ket kayat ko man nga basahin kanyayo gagayem deti San Lucas 10:38 to 42 pati plus 6. Paki plus 6. So, nga kunana dito gagayem dati point 1 na nga about iti panakirelasyon tayo kay Apo Diyos. So, dati kami point to discussion na gagayam ka dati point 1, right relationship. So, having a personal relationship with Christ means prioritizing His words and willing to obey Christ whatever it costs. So, spending time in His words and prayer is an outflow of our relationship with Him. What are your hindrances in prioritizing God's word? So, amo gagayem ken kakabsat nga iti tunggal panelist tayo ket ako excited when nunapnuan iti revelasyon iti tumunggal may sa kanyada. So nga awagak man nga rod ni Sis Alipean nga iso na iti umuna nga mangiburay kanya tayo deti nga kapanunutan na Sis Alipean. So, para kanyak met, having a right relationship with God, para kanyak ket iti inaldaw-aldaw nga panakirelasyon ko ken kuana ket dijay adanak latta iti inaldaw-aldaw panag-quiet time, panag-meditate iti sa una, hanlaeng dijay panang-meditate iti sa una no diket daytoy ket ibiyag ko. So adamet dagiti hindrances nga talaga nga tapno ma-prioritize ko isuna adda dagiti times nga mabannuga aglalo dijay this week nga panag-duty iti rabii. Ket nakita dijay bagik na talagang madrain isuna. But even dapat adake jay times nga hangko nga
kaya di bagikon, nabanugakon, irem-remind kanyak ni God nga isuna iti pagapuan iti strength. Having a right relationship also is obeying Him. So, di jay laeng, Bro J. Thank you, sis. Well, nagpaiso aya, DJ ko, right relationship with God, kaya talagang, adumit, di kita mapasaram tayo nga test, when yung trials talaga, iti pinagbiag, ng awamit nga talaga, isunamit nga talaga iti pagkapuan namin di ito. So, kaya tata gagayam kat awagak man irotbit ni Ate Aya nga mang nayon met deti ko, kada ti point 1 tayo. Ate Aya? Okay, so na-invite na rabi itayo amin, manin gagayan sa kakabsat, na kamay mayat detoy topiko tayo itat nga kabii, na detoy nga rudket detay Jesus your confidence and comfort, no? Na naakomet lang dito yan si verses iti passage iti Lucas 10:38 to 42. So, no, pas makita yung ijay, dito istorya, the Mary and Martha. Well, so, nakita tayo ijay no mamati ak ijay. I do believe that if you have the right relationship with Christ, you have confidence. And if you have confidence, you have that comfort. Kaya your confidence and comfort. So, maadaan lang tayo detoy right relationship kani God if we spend time, makasto na ito, spending time in His words and prayer is an outflow of our relationship with Him. So, naadangan ng right relationship tayo ni Christ, ti maging outflow na di din sa heart. Mas lato na iba na kita tayo na you have that confidence. Confidence nga urean niya iti makasamak amom nga an nga baybay ni kapito. No? So, ano dagiti kasla deti ti question ito nga ano dagiti hindrances nga in prioritizing in God's word. So, kas kanya, no dagiti net na experience ko nga hindrances nga sometimes haan ko nga fully ma-prioritize to God's word na ado dagiti pakakumikuman iti opisina. So, diyan iti dagiti deadlines, ado dagiti pressures, stress, nabannog, nga nakukompromise dijay word life mo. And therefore, no nakukompromise di God's word mo, ano ang magiging outcome niya? So, either nga ang outcome niya is perme nga kaslang awan iti nabambanog ka, not only physically, but also emotionally and spiritually, meaning drain. Nagde-drain yung katawan mo, not only physically, but emotionally and spiritually. So, dagiti banag na pakahinderak next personally na haan nga ma-prioritize iti God's word. Pero, mamati na nga ado dagiti pasamak net nga nangyari met iti biyag ko nga dagiti panang priority iti word ni God, panang priority iti relationship ken ni Christ. Ket ado met iti pasamak iti biyag ko nga despite nga had ado iti ubraet,
despite nga nakabambannugen si Mariknak kat itikan ni God iti extra strength at ikan ni God iti tapya itikan ni God iti kumbaga ket awang net iti mangyayari ba digiti pinagwuwarihan ko. So tilangan yung problema no kwa is dejay kurang dejay faith. Ken dejay nga rod kay kung nakitatay no detay napanugen, di ba? No napanugen awanen ma-compromise dejay God's word. Pero mamatinak nga no ti ugraem lang nga talaga is no matter how busy I am kasi ti itetesmet ni God kanya ita kat TJ how yung willingness ko nga dete mai-stretch out ba nga despite how busy I am is I am still prioritizing God and kepunakon mamati aklang magunod amin detoy if we have right relationship with Christ. So, DJ Laeng, Brad J. Thank you, ate. Ket praise the Lord. Di ba dating agkaroon nga talaga iti self-confidence and comfort with the Word of God. So tatagagayem ket awag akong met ni Sisinya nga inte mamet din deti kapanunutan na kadati nga point 1. Nakamute ka, sis? Sorry. Okay, good evening once again. Gagayem ken kakabsat, ket ustulo unay aya detoy point number 1 ta itata, nakunana ket DJ pagkakaroon iti personal nga relationship ka ni Christ ket iti talaga nga meaning na daytoy ket DJ panang i-prioritize iti sa una ken iti gagar nga mangubra iti pagayatan no matter what it costs. So kanyak met ito edami di question na ito nga ana digiti hindrances iti panang prioritize iti word ni God no apay nga haan nga mailuswat or haan isuna nga DJ iti pinaka-importante or pinakaumuna nga ubraen or i-pursue. So makitakmet kakabsat kas na ibaga dagiti dadto mga kakadwak met tatay no adda digijay pa naka-pressure iti work kano daduma adda digijay or iti naglabas ket adda digijay pa naka-preoccupy iti mind isut gapuna nga awan dijay pa naggagarba nga i-prioritize iti word nangem kas makita visible nga talaga met iti no anano kwa iti pagbanagan na tay naibagadamet lang itatay nga awan nga talaga iti joy maawan DJ pinaggagarmo nga agobra awan DJ peace kasi no haan talaga nga iti sa uni Apo Diyos iti una enkot haan mo met nga talaga nga haan ka nga ma-secured ka DJ love, DJ concern ni Apo Diyos kasi iti amin nga banag ket ammo na met no ana digitay pagkasapulan tayo no ana digiti sitwasyon tayo iti inaldaw-aldaw and moment by moment. So nga kasapulan nga talaga nga amwen digiti sa una ket ijay lang nga talaga nga malawlawagan tayo malawlawagan nak no ana digitay no ana di pagayatan na para kanya kasi haan met nga agkamali nga talaga ni God kadigiti pangikabkabilan na nga sitwasyon kadatay amin. Ket makitak nga rod nga tilaeng talaga makapag-energize kanya tayo tapno no moobra iti will na tay ko na ito nga willing to obey Christ whatever it costs ket DJ sa una nga talaga. So nga saan dapat nga liwayan kakabsat iti panag-meditate iti sa una ken hanlaeng agpatingga talaga ka DJ kasi uray no nakabasa ka naka-meditate kan no awan met DJ pinangipursum ka DJ ket kaslang kumbaga pinasadaam lang ngem awan met iti panangilive out ka DJ isu nga haan mo met laeng nga ma-experience DJ grace ni God kasi haan mo met nga i-live out DJ nga sa una. So DJ nga talaga iti pakakitaan iti us-usto ken napudno nga panakirelasyon ken kuana. So DJ kanyak kuya. Thank you Sisinya.
kita tagagayem awag ak mamet ni Ate Marisa. Okay. Anay bagmanen nga rabi itayo kabsat. So dito point number 1 itata nga pagdidiscussan is yung kuna namin kat right relationship. So nakita ko iti kakabsat nga mangrugi lak na iti right relationship ijay yan ti puso nga talagang ni Christ iti laman na. So nakita kami kakabsat DJ kinapateg nga amamwen nga talaga no siya sino dito karelasyon. So which is Christ nga iso na ti personal nga talaga nga Lord and Savior. So no iso na ti personal ko agkaroon ak ti right relationship ken kuana automatic i-prioritize every time digiti sasauna though ure adda ti sasaumot ni Apo Dios no maminsan ket no ija heart tayo ngamin kakabsat ket haan nga 100% nga iso ti agman manifest. Siyempre no Christ ko na tayo akot di espiritu na ti adda kada tayo ngem no manaig ngamin iti lasag kakabsat di espiritu ti lasag isot gapuna nga dagiti ti rason no maminsan nga iso ti makahinder ba nga i-prioritize. So kanya personally tinakita ko kanyak dito kakabsat ko dito in times of ado digijay pakasikuran mainaig iti amin na banag so DJ emotion ba no maminsan so parang matakpan DJ spirit ni Christ nga da kanya nga which is supposed to be nga iso ti agro-roll over iso ti agmanifest tapnon ti kastakat DJ ko na ngamin kat willing to obey Christ whatever it costs. Nakita kamin kakabsat nga na spirit filled ka nga talaga no clear nga di spirit ni Christ ti adakyan ka whatever it costs we are willing to obey. DJ lang tinakita ngem ti kayat mo't ni God agkat faithfully and dapat kat consistent na maarami daan lang okay ita ti spirit ko so willing nga obey hindi man pero ang gusto ng God is faithfully doing His will pero by faith man lahat as long as we stand ka DJ promises na yun lang sa akin. Thank you Ate Marisa. When ay agpaiso nga man iti paki-relasyonan iti may isang banag kung naglatan ay gagayen or if we enter ngamin iti may isang relationship kay talagang kasapulan nga amwen tayo pa lang nga hindi paki-relasyonan tayo. Kasi once ngamin nagkamali tayo DJ di umuna pa lang ako ket in the end awan tumit lang iti mapasama. So meaning iti pakikipagrelasyon kanya Apo Dios ket talagang 100% nga talagang at iti maited na kanya tayo iti peace of mind tayo. Whatsoever nga digiti hindrances kung may iti pinagbiag tayo or kung nga talaga at talaga iti kastoy nga mapaspasama nga talaga kanya tayo. But in obeying Him, digito yung sasauna ket talagang mamatiak nga digito yung bambanag ket iso na lang talaga iti ko. Makapag balbaliw kanya tayo ket talagang DJ relasyon tayo kanya na ket talagang mas mon onig pa ibabayan digiti kakapsat tatay nga ag-meditate ken talagang kasapulan met nga i-apply tayo. Ket tatagagayem ket intayon iti point number 2. Kung namin iti point number 2 gagayem ket about iti right focus. So worries of this life, the deceitfulness of wealth and the desires in this world will distract us from our love relationship with God. How are you going to improve in focusing in Christ? So, dito gagayem ket ano kasano tayo met nga kwa kasano tayo met nga ag-focus aya iti digdi pinangubra nga talaga iti sasaw ni Apo Dios kasi mamati akmet nga talaga nga adda talaga digitay worries nga talaga iti pinagbiag iti tumunggal may sangem kas may example ko lang gagayem ket kasla ko ma-DJ ko may isang kabalyo ko makit natakuban DJ matana ket tilang dingding kay na DJ ket DJ command lang DJ mangkumkuman kanya na so meaning at iti ko ano it command DJ mangbaut ko makanya na ket isu iti direction DJ papanan na so meaning ket natakuban DJ matana to become awan iti
mabalin nga maka-distract isuna. So DJ kuan na ket talagang ano di papanan na iso nga talaga DJ papanan na. So maiyari ko lang kakabsat DJ karakter ni Jay nga DJ ka talagang agkaroon talaga iti right focus tayo. So tatagagayem ket awagak man ni Ate Aya nga isut umuna nga mangi quality point number 2 tayo. Sorry, nakamute na friend. So, kuna na nga ro, dati right focus, the point number 2 nga, worries of this life, the deceitfulness of wealth, and the desire of this world will distract us from our love relationship with God. So, how are you going to improve in focusing in Christ? So, when mamati after to, na talaga no, ado iti worries in life, kumbaga ket awan iti nasaya at nga awan iti nasaya at nga maging outcome na nung kanayon tayo nga agworry, no? Kaya ko na nangarod ito'y Mark 4 verse 19 ko na, but the worries of this life, the deceitfulness of wealth, and the desires for other things come in and choke the word, making it unfruitful. So, nung amin digiti worries iti life tayo, haan tayo nga magkaroon talaga iti right focus. No? Kasla ko nga DJ nga ro, naig ko man lang deto, ini dete, ana iti maging outcome na, when maging kahinginatnan na, no adaan ka iti right focus. Sa kumanet no agut luto ka, di ba? No ado iti pampanunutem, kung saan-saan pumapasok yung isip mo, ang ka nga makapag-focus. So anat maging outcome ni Jenny nilutom, either nga naapgad or either awan iti ramdaman na. So kastamet iti spiritual life natin, no awan tayo iti right focus, wala. Awan iti maging kanginatnan, it will make us unfruitful, yung dry ba, sa spiritual. So kanya personally, that question ng how are you going to improve in focusing Christ? So kanya para magkaroon ako ng right focus kay Christ, siguro ano na dito iti ingredients na when iti secret na ket talaga DJ yung intimacy kay God. So strong yung amin strong the intimacy kay God, adaan ka iti right focus, maging strong yung faith mo, yun yung mangyayari sa'yo. So, DJ Laeng, Brother Jay. Okay. Thank you ate. Ket tatagagayem awagak man ni Sis Alifean. Para kanyak met kakabsat, right focus. The example ko met panunod ko kat di ba no agdra-drive na iti mato. Very focused na kasi mabalin nga adamadong parko, ado ti makadistract kanya kintadalan. So kailangan nga very focused na ka talaga nga drive. So kasi met iti biyag kong agtultulnog ken ni Apo Diyos nga dapat iti inaldaw-aldaw adalata DJ kung maaramid ko DJ pagayatan ni Apo Diyos nga dapat DJ puso ken iti panunot ko ket nakaturong latawen no naka concentrate no ana DJ na nga mapasama kanya kadeta nga aldaw. So DJ Laeng J. Thank you Sis Alifean. Well, nagmaiso aya nga importante nga talaga DJ agkaroon tayo nga talaga iti focus
Kasi di ba nga muratat tayo nga mabilin siguro nagmamaneho ka iti motor ko maket no talya-talya ka taket mabalin nga kwa hanga mabalin no di kita talaga nga maaksidente ka nga talaga no hanggang nakapokus di abo ayan ti kalsada nga talaga. So kasi met nga talaga iti pinag-obey tayo ken ni God nga adda talaga iti focus once nga min nga tumalyaw tayo met iti sa bali talagang di jemeten iti iyaw awayan tayon iti kwa iti agbalin nga focus tayo ken ni God. Ket takit awag man ni Ate Marisa nga isunod mang nayon ka dati nga point number 2 tayo. Okay, sige. Yung point number 2 is agsubli aklat ta jay point number 1 kakabsat kasi tama man ayan kasano nga rod makapag right focus tayo kakabsat no ije relationship pa lang kat ada problem. So umuna talaga nga iuneg DJ relasyon tapno ti kastaket yung right focus for the will of the Lord madali na lang siya. So kasmat kanya no in times of DJ para iti will ni God kat ado di DJ conflict man ado digitay talaga nga ipatalyaw iti lubong kanya. So lately lang ada digitay paskan supposed to be nga ianamanan iti kakabagyan parang ganon pero nakita namin nga dapat ket i-priority nga talaga nga aramidek DJ pagayatan ni Apo Dios nga digiti kakabsat ket adda amin ijay. So nga rod masapul met kanyak ket adda ijay. So in times pa digiti papan pa nag-follow up makitak pa digiti ado ti distraction nga talaga kabsat. Iso nga no haan tayo nga matibay-tibay talaga iti sasao ni Apo Dios ket nalakaka nga tumalyaw. Though no adaman ti word ni God kada tayo, tumalyaw tayo man ngem I know Lord, you are my Lord. Yun yung mga character talaga nga mangipakpakita nga ti maysa nga Kristiyano, pudpud no nga Kristiyano ket ijay puso na ket kanayon nga ni Jesus Christ lata, DJ command when no DJ will ni God lata iti masurot. So kanyak mo't alakat adala tamot kakabsat han nga maiwasan dito han kumet mako nga 100% ngem through obedience and willingness nga talaga go lang and then God will do the rest. Umun-una nga kanayon nga umun-una ni Apo Dios tilang kitain na kada tayo kat DJ response, right response. So no adda ti right response, of course adda ti right focus. DJ lang kanya kakabsat. Thank you ate. Kita tagagayem ket intayon iti last nga challenge tayo dati point number 3 ket right priority. Samok nga gagayem ken kakabsat nga digiti panelist tayo ket aduman iti in reveal ni God kanyadan. So Christ gave his life for us. A true believer know his priorities, Jesus Christ. He also chooses what is eternal. Are your priorities right? Why? So, inte meron din ni Sisinya. Dati point number 3 tayo kakabsat nga Jay, having yung right priority and digiti ba kadi priorities tayo ket us-usto. Ken naka-inline ba nga talaga dagitoy iti pagayatan ni Apo Dios. So sto kakabsat in relation kadigiti na i-discuss itatay nga points number 1 ken 2 no awan talaga iti right nga relationship ken ni God ken no awan nga talaga iti panaggagar nga obraan iti pagayatan na awan DJ right nga focus nga mangubra iti pagayatan na ket no mai-expose ka iti naduma-duma nga tattao ken iti naduma-duma nga environment ket talaga nga nalakakano ka ngamin nga maguyugoy kadagiti daduma nga makitkitam nga ti amom ket okay lang nga kadwa ka or okay lang nga ubra ummet no ana digijay makitkitam nga ubra enda nalaka ka lang nga talaga nga maguyugoy kadigitay naduma-duma nga deceitfulness iti lubong dagiti i-offer na nga desires. Ngem kuna nangord idtoy nga ni Jesus Christ ket inted na iti biag na para kada tayo ket ustula eng dapat nga rod nga talaga nga isuna met iti i-prioritize tayo being a true believer na talaga nga mamati tayo nga isuna iti only reason no ape nga si bibiyag tayo ken isuna iti
kailangan tayo lang talaga nga suruten. So nakita kami dito kakabsat kasi napadasakmet nga talaga iti biyag nga digitay pakariribukan no or digitay pakadesiban na ngem nakita nga no usto iti priority mo ket haan ka talaga nga maiyaw awan. Isu nga tilang met talaga pakaaman tayo no usto digiti nga priorities tayo ket i-check tayo no inline ba isu na iti pagayatan ni Apo Dios kasano ijayan ti sa una no ipatpategtay nga talaga iti panang sukisok kadigiti revelation na para kanya to iti inaldaw-aldaw. Well, nagpaiswaya. Thank you, sis Sinya. Kita tagagayam yung tayo mamed dinggen ni sis Alifean. Para kanyak met kakabsat having a right priority. Diba no i-prioritize mo iti may isa nga tao, you must have a right relationship with him, a right heart, right mind, and syempre if ada dijay you are focused kanya na. So kakanayon dagitoy point number 1, 2, and 3. So to summarize, having a right priority para kanya ket DJ agkaroon nga talaga iti desire, di ba? Agkaroon iti ragsak, peace, nga agtulnog ken kuana, di ba? Di ba no ada iti obra tayo ket no naka-focus ken i-prioritize tayo dijay malpas tayo dijay nga obraen tayo. So kastamet iti panagtulnog ken ni Christ na no isuna ket mai-prioritize ken matungpal iti biag ko digiti kayat na nga mapasamak kanya ket magunod. So dijay laeng Brother Jake. Thank you, sis Alifean. Ket tatagagayam ket awaga komet ni Ate Aya. Okay, dito na tayo. Dito sa point number 2, right priority. So, Christ gave His life for us, as the believer know His priorities is Christ. He also chooses what is eternal. Are your priorities right? Why? When mamati akleto nga sitid no nga believer talaga ket si priority na talaga ket ni Christ. So nga rod nga imbaon na iti anak na ni Jesus Christ kat minukas kaset talaga nga DJ yan iti priority tayo ket talaga para kay ni Christ, no? So yung He chooses what is eternal. So nakikitaen tayo iti lubong itatan, ano akno ko ang ada didiyan ti heart commit nga didiyan iti compassion ken asik nga makita ket kaslang iti priority iti tattao itatan ket money, di ba? Paano kayaman, ganito, di ba? Pero nuot utuben tayo lang nga talaga ket anak serbi iti kinabaknang no awan met iti relationship tayo ken ni Christ, no? So, no kitkitan tayo digi istorya iti Luke 38, 10:38 ken 42 ni Martha ken ni Mary, di ba? Nakitkitain di tayo ijay ni Martha nakabisbisi, di ba? Tapos ni Mary ket kaslang relax lang. So, DJ lang focus na ket DJ ken ni Christ. Nung kasano niya i-please ni Christ, di ba? DJ no kitkitain tayo ket DJ yan iti spiritual. No, makita tayo DJ aligaga ken deti addaan iti kapya. No talaga iti priorities tayo ket ni Christ. So, kanyak na personally nga ada digiti banag met nga digiti especially kanyak no kwamet nga DJ mai
di priority kas lang maisukat ba, di ba? Lang konekta isuna di right relationship, lalo na nga kasi ite panag anom iti word ni God na i-divert yan si priorities mo nga nagiging priorities connect na pangkat yan iti work na ang magiging outcome sa akin personally drain and pagod. So, haan nga okay. Pero no talaga, no piliyak na talaga, nabigay priorities ko para kini God, para eternal. Kasi, ang kumat nga maitugot no talaga iti yan ti focus ko, no priority ket about iti money Ang ko maitugot detoy, no pag-rain mataya. No, iti importante talaga ket prioritize nga about iti spiritual. So, at the end of the day, no ma-realize ko na tlaing dijay, agrepent akin ni God, ket maisubli ulit. Dijay yan, iti pinaka-focus ko. Nga awan iti pakaisukatan, no iti priority talaga, ket ito. So, DJ Laeng, Brother Jay, thank you very much. Thank you, ate. Kita tagagayam, inte mamet awagan ni Ate Marisa. Final challenge. Okay, final challenge talaga. Right priority, point number 3. Tama, kasi no, maaramid tayo lang iti right priority no, dijay, amum, dijay priority nga talaga. So, mapanak la tayo right relationship kakabsat. Ngamin, kas matitilubong ayan, no, ti may isa nga ba, nagkumakat adda pakarikutam, kat isot ng salbarkeng ka, in times of nga adda kidawan na, adda kat i-priority mo kasi kababain, or tantanawam DJ imbag nga inaramid na rin kasi sinalbar na kaka DJ pakarigatam. So, kastamit dito kasi kung nanakat Christ gave His life, biyag dito nga inted, iti anak ti Diyos, kanyak. Isugda po na nga, dito masapul nga, yunig kupay, di pa nang amok ken kwa na tapnon in times of, kayak nga i-priority nga talaga. Though, ado di DJ weakness no maminsan, nga weak yung aking nagiging weak na yung spirit sa akin, mas ano na yung flesh, kasi nga hindi ko siya lubos na kilala in times of DJ mates ka nga talaga. So knowing Christ nga talaga tapnon mai-priority right priority o di kaya isuna lang talaga ti yun unakot dapat kat yunig ko pay kat yunig ko di relasyon ko ken kuana. Knowing Him is through His Word. So more pay nga kayat ko nga i-deepen di word ken understanding tapnon iti kasta akat in times of ada iti command na kanya ti para ti pagayatan na kat iso iti priority. Di laeng kakabsat. Thank you, ate. Kita tagagayam, intay pa dinggan iti mensahe ni God, intay man dinggan iti pinaka-applications tayo kan summary, babayan kanya ate Aya. Okay, so thank you so much, Brother Jay. So, kas makita tayo itata na detoy Luke 10:38 to 42 nga ditoy kat pinaka-title na nga rid ket detoy Jesus, your confidence and comfort, no? So, magunod lang natin ito, kaya adadigigin na topic ko nga labinsa-binsa natin nga magunod natin itong confidence and comfort in Christ if we have right relationship with Christ. And having a right relationship with Christ is to really spend word ni God through quiet time, Bible study, and worship, and so on, whatever it costs, no? Kasi ang magiging outcome nito is talaga nga magkaroon ka din iti, yan si susunod na point na magkaroon ka iti right focus. So meaning, no right DJ focus mo, iti yan iti word ni
ni God, meaning you will not be distracted. No? Haan ka nga maalukoy, when haan ka nga ma-influence iti deceitfulness of wealth and desires of this world. So, magkaroon ka iti right focus. No? And of course, napaka-importante nga maano natin no, if we have this confidence and comfort in Christ, if bigyan nga rin point number 3 nga yung priority natin, right priority. And what is our right priority? Ito yung priority natin and what is eternal. Priority nga yung panang-investan iti life natin is kani Christ. Kasi uray kunakon uray adaman kada tayo iti amin, no? Pero haan nga ti priority tayo kani Christ, meaning our life is empty, our life is useless. So mamatiak nga habang sisibiyag tayo pay talaga nga dapat iti right priority tayo ket we choose and what is eternal. So, DJ Laeng, Brother Jay, thank you so much. Thank you ate. Dati summary kan applications tayo. Ket tatagagayem ket inakmeten na ya idanon dati naimbag nga damag para kanyayo. Ket nukikitan tayo ngamin gagayem ket dati intay na pagtutungtungan ket nakapimpintas launay nga kwa nga intay nangegan. Ket no damagek man kanyayo gagayem ken kakabsat naadaan tayo man iti right nga relasyon kanya po Diyos, right nga focus, right nga priority. So nabanga talaga iti iyon una tayo iti panagbiag tayo when iso na lang iti second options tayo when it comes to digito hindrances when you test, when you trials iti pinagbiag tayo. When aya gagayem ket naka-importante nga min DJ kwa DJ maadante nga talaga iti right nga relasyon kanya po Diyos. So babayan met lang digiti ko, babayan nga talaga digiti nga sa una, digiti talagang nakaawat iti pudpud no, when talaga DJ nagborn again nga talaga ket maawatan tayo nga talaga dati ko, dati right nga relationship kanya na. So miyari ko lang aya kagayem ken kakabsat dati ko, dati before ngamin nga gentira tayo ko makasla ko madidi nakasawaan ko naklatan. Before ngamin nga gentira iso na iti marriage life nga talaga ket kasapulan nga kwa agin innam muda pa lang iti tunggal maysa. Once gamin nga di bigla-biglaan lang ko madi relasyon ta ket awan nga talaga di ko awan iti peace of mind na. So mamati agagayem nga iti makikipagrelasyon kanya po Diyos ket talagang uunigan tayo nga talaga di kwa di pamati tayo kanya na babaen digiti nga pa babaen digiti nga sasauna ket talaga iti pakikipag relasyon kanya po Diyos ket tunggal biag nga once nga inaccept tayo iso na iti damdamo ket talagang inggat-inggana iti maudi nga pa maudi nga iti pinagbiag tayo ket DJ gagayem kay DJ pinaka point number 2 na ket talagang nakapimpintas pa yung in connection to that kay DJ right focus. So when DJ accounting nga talaga iti focus babaen digiti sasauna. Miyari ko lang gagayem iti syudad ko makit nakatado nga kwa. Nakatado nga talaga iti sign porteta tapos basta ket hantay nga kwa hantay nga mayaw awan. So meaning gagayem iti bagbaga namit iti Biblia ket adumit iti madi nga rebiden tayo. Tapno kasta ket hantay met nga mapahamak. So nugit kitan tayo ngamin gagayem ket talagang ada iti focus tayo nga talagang mangsurot nga talaga iti pagayatan ni God. So DJ pinaka point rin namit gagayem ket DJ agkaroon tayo nga talaga iti priority nga talaga. So dati ngamin ket miyarag ko lang DJ adu nga talaga iti priority tayo nga talaga iti
pinagbiag, mabalin nga iti family tayo, trabaho, whatsoever ita nga talaga. Ngem, kitkitan tayo kung mga gagayam nga mas i-priority tayo nga talaga DJ will ni God. So nga iti ngamin tao ket salang ag-ubay no iti kwamayat iti mood na numadi hanin kasi ba. So inconsistent nga talaga DJ pinag-ubay ken ni God. So nakitkitan tayo ngamin gagayam ken kakabsat ket DJ pinaka di point one na pa lang talaga ket DJ ngamin iti pinaka main kwa na talaga nga maadaan tayo nga talaga iti nauneg nga relasyon kanya Apo Diyos. Ket itat tagagayem no awampay talaga DJ makuna tayo nga nauneg nga relasyon kanya Apo Diyos ket awisen kayo nga idalan kayo iti maysa nga kararag ket agkararagterod nga suroten daktan nga dumog tayo apagbiit. Amami nga nailangitan si kaapo iti kanayon nga midaydayaw ket Lord no iti daduma ket hampay nga sika iti right nga naawampay iti right nga relasyon mi kanyayo ket Lord nga sikan apo iti mangyalain pay kadigiti nga ibagbagam kanyami ket Lord no adda pa iti agdua-dua iti pamati na babaen iti panangsurot iti pagayatan nyo ket Lord dalusam digiti nga klase iti panunot iti tunggal may sa kanyami and ken kasamit ken nga sumurot nga talaga iti pagayatan nyo ket Lord nga awisen da ka Lord nga iti panagbiag mi ket si kaapo iti mai-priority ni nga kanayon ket kanayon mi nga laglagipen iti tunggal agreeing kami kuma iti bigat ket talaga nga si kaapo iti kangronal lang iyon nami babaen iti digiti nga pinagbasa or pinagmeditate nga talaga iti sasoon. Ket Lord no stamet ten Lord iti kakabsat mi nga agbuy-buyan no adda pay Lord digiti kastoy nga marikrik na iti pinagbiag mi Lord ket pakawanin na kami nga sikan apo iti mangurnos digiti nga sasoom ket maipasigepsep o God digiti nga mensahem iti tumunggal maysa. Ket Lord kang kanayon kuma Lord nga si kaapo iti kanayon nga iti relasyon mi ket talaga nga adda kami iti tama o God. Lord ket dati ti dawat mi tinaganja po mi Jesus. Amen. Ket agyaman gagayem ken kakabsat dating inkay pinagdangeg dating naindaklan nga ayat ni Apo Dios iti tumunggal may sa kanya tayo. Ket amok gagayem ket hanga dati ti umuna ken maudi nga intipeng pinagdingdingeg kasi at dapat di kita everyday nga schedule sa'yo. Ket awagak man nga ni sisi niya nga iso na iti mangi-announce di nga kwa tayo activities tayo. Sisi niya. Praise the Lord, Kuya Jay. Tinabagas nga pinangi-share mo iti gospel itatanga rabii and I do hope nga iti amin nga nagbuya ket talaga nga nag-learn kadigiti na dumaduma nga na-i-discuss itata rabii nga pinag-topic review tayo ket itata dagiti nga rodmet dagitay schedules tayo gagayem ken kakabsat. So every Wednesday ada iti maang-angay nga lifeline. So mai-live isuna iti Facebook, diyan iti page iti Lifeline Ilocos and also adapay iti mailalive ijay YouTube. So mabalin kakabsat nga agbuya tayo kadagitoy ken awisen tayo pay dagiti dadumapay nga amamu tayo, gagayem tayo, dagiti contacts tayo nga agbuya, agjoin kasi ado dagiti masursuro nga talaga kada iti nga Lifeline. And also from Thursday to Tuesday, adamet iti discussions, iti topic, iti Lifeline, naglabas nga Lifeline. So, dahito iti makunkun na nga Lifeline topic review, kas itata nga agdama gagayan ken kakabsat, dahito iti topic review mini-met ka dahito nga group mi, kat naduma-duma nga perspective, naduma-duma nga pananaw iti tattao or kada kami met nga mangeganyo no kasano iti panangawat mo met iti sauna and the same way nga ag-learn tayo no kasano nga talaga iti mangi-live out iti word ni God and
Deti met di IPF tayo or Day in Prayer and Fasting, daytoy kakabsat ket maang-angay every first Saturday of the month. So dandani manen kakabsat, daytoy panag Day in Prayer and Fasting tayo. So with regards iti venue, agsabasabali ngamin daytoy no daduma. So dumamag tay laeng kadigitay, mangayab kada tayo, ken digitay leaders tayo. And also, deto'y freedom in Christ when no tay encounter God retreat. Dandani deto yun, gagayan ken kakabsat, deto'y cut into no Sabado, July 30, 2022. So, awisen tayo, digitay contacts tayo, no, ada digiti nalpas manen nga, nalpas manen kadigiti api ng follow up tay kadakwada, iti 1 month evangelism plan, kat i-consider tayo, so ipag-pray nga talaga nga nalaing nga maging victorious sila for this freedom in Christ. So every Sunday, adati Sunday worship service tayo. So adati face-to-face and 8:30 AM nga mangrugrugi ijay CAP building, second floor. Ken adamet digitay dapay iti panaka-live namet iti Facebook page ken iti YouTube. And also, Thanksgiving, naangayan idi July 24, ngam hante nga liwayan nga everyday kat agyaman tayo ni Apo Diyos iti ubraen na iti pagayatan tayo. So, digiti laeng, gagayam ken kabsat, digiti pakaammo, ken digiti reminders, iti schedules tayo. Thank you, Sisinya. Kita tagagayam ken kakabsat, inak tinawagan ni Sis Alifean, ngay so na iti mangi close dating activities tayo. Sis Alifean. Sige, kung mararagting nga Lord, Apo Diyos nga nainlangitan, madaydayaw Apo, tinagan mo, agyaman kami, nalpasen, Apo, iti panang-share mi, iti revelasyon mo, iti tunggal may sakada kami. Lord, kararag ko nga amin da kami, iti nagdingeg, ken nagkuya, maadanda Apo iti right relationship, right focus, and right priority. Kat Lord, itultuloy mi Apo iti agtulnog, kadagiti pagayadam, kat itultuloy mo met Apo nga tarabayen, dagiti dungdungeg, dagiti agtultuloy nga mamati ken agayayat ken ka adda iti comfort ken confidence we ken ka Lord through our obedience Lord amuming haan mo nga baybayan iti tunggal may sa kadakada Lord dayto iti kararag ko itinaganap po mi nga Jesus. Amen. Hello. Sila nakalagay. Pasem. Good night. God bless everyone. Kalgiti amin agbubuya. Thank you, tay orasyo. Kastamat digiti kakaduak ita. Naiisam da amin. Lalo ni Miss Alife. Yes. Nak makisona. God bless, gagayam ken kakabsat. God bless everyone.